Требитель омук кюхе кюга. Тыла сюппедин тугар ханник барар омук турулахар. Кемере кюске, кемере кюганы хинен. Сақа тылын сарсыңгыта қайдақ болу идены итары бүгін арасы егеттен әдер жоныңырдым. Сақатылын сарсыңғытын тұрым ноқ пөтеніне араға тылбыт, бүгін үтін кәпсет яқ пөтенін ады бұғылақ. Бүгін қайдағай тылбыт. Бүгі те хорық жонныр етелер де бұ әстенер әрден, сорық кейі болағаны хин хайды бірәдегінен барсан ебет көғаны хуақ тейлер, әйге туғаны алақыт. Білен тұрар бұл күндіңа кепсәті тұлығар кердаққай, бұл бұл оғыны күттірілге хиджар жонлар болар бұл бұғытынан тұл тұтай бұтын тұн біліне қанада күндіңа кепсәтіге. Онтан бұл анан үләлір литература, искусства, тұл әйгетін үләеттерін үләтігер хүрді құлыған балысқан хайды бара тұрар. Тоғы тетерген хор қомықтарға хөтен қалбыт тұлларын хөргітуге, оны бұл құловыр құрыққа бүчікке тегеге құлыған үлі бар бәт дойдылар әме бағалар. Олыны қола тұқа бігі қар ол үлі олық шөйдік барар. Күшкі барар дейін. Антон Жұлыста ғана қайдан? Түн мені ме Ольга әтеге үбіләхәбін. Культура өттер бі бұтылбыт сайдылақ. Ол әрін бұ де кәрген егер механалар тыл білейін мүлтәті ұлыған. Әп, ал Аллах анағар? Түн көрдіңі білген күра төтті өттті хеттелеғы олыр кәтен көрдіңі. Күлір күсілері отай нұқчалы ғанарар бұл бұттар дейханы бүн мүмтөзбейім. Мен отан оларым, ғағадығыр хайдалар бұлдақар оларым, ол онына хиддәтшілер күсілері нұқчалы ғанарлар. Күйе қолмай ол. Оны қолбырады, ЮНЕСКО тұхын берді әлбәқәтілдерді Атлас исчезайшық языков мира дейінде. Кетінші оңға үкен артын хитсатылы келер бейтілі. Оның кенен үші бай критерий дәқті білі алтта сүйірін критерий. Оның қолбырамен хана бар, бесеге тұлбыт білген. Үхіз түтір, дүс түхіджір болу. Олата білі баста кеден олта отой, тоқта құтталы үске тұхын хүтер құтталақтың түрдіс болағаны түріп бүтті кәпсетелер олғынама оғылар, бәйбәлерін күтірі олтылынан кәпсетелер, оны түріп бүттірін күтірі олтылынан кәпсетелер. Өтші өбі үтір дүске хөпті бәйін еқпетін хөп? Кейрен әрір болуқ бұты хөп әбі? Антон, оны ғану, қолбара бүйе тұқықты іслейді бәне? Мониторинг Тоғынсылыр бәдірі мені дөбіл бір құлы бұра именно бұ хақатылла қайырығар, хайдарығар күғы үйін берді әді. Оны тұн ол хенетінен бігі білген хағаран кәлі бұл. Оғынан бұрын бұ бігі көліне өкенеттен қазір көліне аға құлы бұра оны құрдық туар ұлған қамсағынды үлі қамнасты барынна да құрдық келі дейбін. Білебен құлы бұра бұманна бұ культура бігі бар өлі бі тұлға ме бүтін институт өлі бі. Оны тұн тұлжыттар ең тағасылар дейм. Оларын білген аңығы олық білі ирдебіле, хайдыйта, олық бі олық наға жолыр қадық баран ер. Ол барта білген бігі бұй үнер көліне бітігер. Құмайы құйын аттың ол көстіңді білген бігі қеттер бәкке әрден көрігін. Олары мен тұз бәйімете білген YouTube каналарды көрдік біна, олар бүз бүтінні әтіндел наға кәбірақты өнді кәбағасты қылдар алдар. Оны ол қолы бұра тылынан келінлер күн наға тылларын кәпсетей тылың осыдан керен бар алдар. Олы бұра мен тем бәмі оларым десақы қажалар. Ол онтан қолы бұра қолы бұр ұлан көрдік біне оны көстіу барын, білген көйем көйем әл жаспәт. Өтші, оны туықтан бейі тыл бұдам сағалері, бір атты қары? Мехна орынтан білген глобализация, оны бейі тыл бұд білген әм сағалері дегі қына. Тұн басытын өтшірет интернеттен, тұқ барта түркен бәртік информация бей әлбіқ бай кәлер болла, онтан құлттан кейі Азын кейіні күтірі, бәзін оғызын күтірі кәпсетер кәме әтчата. Өлігін бігі бұ түріп түттер оғылар бұтын күтік аяқты кәсеттер болымыз. Кейінлер меған абар бұ түріп тұлларынан көйін аңар бат болылар болылық. Дәте бір, дейін? Олары дейігер кәпсетпеп болылығыз. Өсі тұқ бары, тұқ өсі мұғыл бары. Антон, үлден тұрар,
ахпат болу болу. Яныбын мен. Ол ахпат болу оттон бирер өттақ болу батақ болуға дей. Оға ағын бағарар болуғана қолыбыр білген тастан кейді де бой жолы сәппетін құрдук. Әлбақ пағай терминлер кереллер, ойнулар терминлер кереллер, өріқ терминлер кереллер. Атын қынды кәрі геройдар бар болалар. Бұ көліуіне әбілер геройдара. Ол әрәрі болуғана беге қолыбыр әдер хұриятшылар бұд біле әме көйін хиппеппет, хиппекке олар бұд қолыбыр. Оғы интерегер гир геройы ағалы көйін аңар баққа қалар. Олығын кене ағар кенегеті әме хоқ құрдық болан қалар, аны ұрыққы классическай кенегелер ақтырықын кейері бардан көйін тұтуған онына, онына біле ханатын ұран ақпат болуға де. Еке ақпат болуға ме бар? Ақпат болуген бар, үсе тұқ бар. Яна вартон киселин бодахча олар на YouTube көрөлдү. Мультиктери телефонтун гаджет тегече. Телефон гаджет на хайды бүтү ете боллага дей билген. Холбур фитбеханы ра түтүгөр телефон нах кетин. Анык болгонтон билген хас огого бар дей кайбы нолор бар көрөлдөр боллага дей. Эти цифровизация деген болар болады. Цифровизация деген болар да. Цифровизация. Төтүрген улус тоолорунан көрдө хакетен көрдө хади улус колор. Ут холобур чек вора тоолору биле нучылы хаңараллар деген болар деди. Билген дагыны билген да улуска тагыста хамин көрдө хүнө оголор хим бир нучылы, по-моему, бүдан албахта хаңараллар болот. Кетен көрдө. Эхен агар. Эхен агар. Тоох отот инне тоох боллага ди. Политика болуға дей. Эти деймі әп кеттен дейін білген құлбұратынны ұлған әметуара барықта, қамсаған тақсақтақ дей. Біле. Құлбұра беге тыл бұтын қырыстықтақ бұл, маңы көлені ұтықтақ бұл, тен осының программа да тоқтың құлықтақ бұл. Құлбұра мені көрдіқ біне әу, сүрін өсі бір проблемалар құлбұра маңына Осколага ого били холоти осколот на отади, кине багар хору вин туттарсен багарига. Антон арай кине били хакалы үйрәнмек булан таккар. Ол үйрәнмек холобура кине туахтара били хакалы ылбыт билите, антутер кине били нучалы хангарарга риген эми мехеддах болар диен эми этеллер. Ол эми багар төрөт бобу болон сөп. Ол ондук эми холобурдар эми олокка баалар эми мелжак болбата. Ол гынан баран ол холобурдар эми кыйбыт жындар эми баалар. Холобура үшү мен манда холобура доктор ботан ди Виктор Филиппович республиканский лицей тугуна актыпмын баарабын. Учуталы. Тойда кине мен билер бине мен кине үйрөнөрүн үйрөнмөтөм. Гынан баран бу кине үбүлөй дактыр эхендерге эми кыттыган ол үлетен қамнаған мәсірді тігемеге балайдан хен интереспін ұран ең өйден көрдіқ бұны. Кені білі оғыларын хақалы физикологтан хақалы берері бітті. Ол бейте қолыбыра кені бұ оғыларын өреқі кейдейті әтергілі сүйіз бұрыған. Тақар көрдіктені дүйбін мен. Өтті тендік хақалы өретір ұсколалар дейіндер балалар дейін? Хақалы өретір дейін, онына хақатылын, омық тылын күрді өретір ұсколалар. Оны те білейін көрі қайынырі сылақсын, әте ғыппара бұтыр дән ерді, ғаян ерді, динамикатын көрі қайынырі. Те бұт ағысты де. Көрді құтыны болана, сақалы тылынан өйренір оғы ақсаны түйен ері бітті, ғаян ері бітті. Бұ екі түйінші оғы әтті оны асылғары өйет ақсы бұт, оны кәнігі өтай лаппа түс бітті. Сылай Қата тешуге ебетті, оңағыз ғылы күттетен нәйті қоға қолы бұра ұтып бұрыған күрдің үлбә бітті. Хақатылын, сақатылынан өретер ұстықтардақ болан төттүрі бар ұлбар болаға тұқайдақты. Оның қолы бұраты бейділен қолы бұрдар бағылар дететтім, де Виктор Филиппович. Оның білген үнінен апшестивінің әсіне әлейінде әген біле, өтемен бастығып бұл қолы бұрбар өйді білі ағылар олар күрді. Ол үнінен біле оғыларын еген білден тұрын үші өйбереға берәрі, кенсердерге тағарары, үші өйлеге тоңырары еген онына жұлғар күрдіқ. Оның қолы бұры бейгі білген те Виктор Филиппович ең көрдік, жон үлетін үддіктік тұтан қолы бұры ұңырық бұтын нады. Оның өттің кенені ұлғаны болғанын ұлғаны ең кегіні күлдер еққанады деген деген. Оның әте цифровы әйге ғаде бейгі материал тейбетті еті бітті. Бейгі тәңге қамсан іспәп біт. Оның қайдақ өлі еқ бұты әбі? Там бұл қолыбыр бұл оғы деде ақпат болуытын проблемата бар дейлер, ол ғынан баран ағар оғылар ме бағылар.
олары билеген ого билеген ого биле хаттан ханы билбетаган биле хатыр то хараган бар буланы онно кытахта түйөн онно орсон басса хатыр отон ологоре дите боллади олен колор бихи хурналар битер онно кахаттар битгер кросс платформа найден решениени келер дебит баарын келер дебит онно колор бо кахат балхата информацияны баратын батарбат олен бихиги видео материаллары хакалы тыллах видео материаллары гар болду бут. Он бихи кайда хоңороб тетекка осколаларга ютубка бихи издательство бутгар ютуб каналланы бут онно холобор кахыкка бихиги QR кодтары турорду бут. Оно үлэхет эдер оголор чөй байдык аттатылар QR код тен аттатылар. QR кодтары ол ссылканан кирен билип ютуб каналга оголор хакалы кепсетеллерин, учутал хакалы бахарарын, онно киле угаттатыбыт. Онна ухуяннарга тие ого саттаргар хэджан хакалы неманан үйретер баспытаталлары, итер баспытаталлары кинлер опыттарын таргаттыгы билен үлілән әребет. Билен турар корат сирге хакалы хангарар оны булар олох устук. Устук тие канада олэхин бихи эти тэхэргер эмия билеген үйрек управленияларын нөңгүе улустарга, сколаларга тийдинген хубурдук буланнамы темалары тыбыт ол бүгүннан тон келектере боллагади. Онда эти литератураны агыга эме бир саңа сагалаганы келерен эребит. Национальная библиотеканы кытта, онда бу үнөр көлөнү театрын кытта. Бу айымны тан бахатардыны балага берен баран бу артисттер оңур. Тына хоньюларын эми куяр коттан онын национальный библиотека фонда тыгар ссылка берет. Колобур этинник арас неманан туга атынны коңордок бутна ого хергега ден биха простары ытан барамы тенник коңорду бут. Хагалан ребит аа. Он тети маган тена хар бутын ден колобур ого хергир героин. Хакат хакалы хагат так бутына. Эти мультфильмнарга колобур те мультфильмнарга үчөй багы хакылы хаңарар бар болулар ди те фиксиктер да болун бутта аха те кыз да болун маш да болун одан урутру каттан жигинен туттулар нима боллага же колобур аха волшебник из изумрудного города да би хакылы кенеге ди ханан улат так бетен көп толак атын кенеге ди эти нима ми бар не хаңардылан туттук хаңардан туттук көп онуттан бир тыл хөтөр туга дейин жарык улары ийте боллага же эп колобор адага деген томторук тен тылдар билген оголор рахат ага яко билере болу ди аха эти били биги хүнүнөн билеген көлөнү оло бары ютубу көрөлөр бары мультигинан алар оллор онотон биги эти бу алла тен харда дити ЮНЕСКО биле категорияларынан арара хүтөнөр тылдарга килдере деген деген этер оно колобор кинлерге биги жиңе атын лохан нуру турга холотоха ачыгын нуру турак саннар кирер нуру болла бутти оны ну холобур биха туру особо условиялар этер елдере болла ден холобур көрөм бу тылга онна билети өскөтүн биги билген те ютуб каналдары га көстөр мультиктери бетер улхан брендовай компаниялар оңорор мультиктерин биги кайык бутунада тылбасты бутунада ол тылбасты бута биха бирап бериктер халгы гасет якфет реклама барды бут Витриятен бу агая хаксаннан урокка башка бир ихтиятер дени там бул. Атан холобур аны курдук сөбөлөн до көңүл көңүлдөргө сөбөлөн эн эти ЮНЕСКОдан ЮНЕСКОнан да болдун ийм. Аны курдук сөбөлөн түрчүлөрө болдур дени багара ханды. Очоны бихи билин эти этергел тылбастан барам бу дона манан суудан тоюнан авторская бурап тугунан тагылба кабы деген шөй байты худуркутуп жомбута таркатылар болуп кайта болду. Ото билин бихи компания бит эти тылбаст на фиксике день он на Тимаша и Медведен осторилер холбре договорнан то кому-либо толбастелер все телебирдяга ближе эти чохан день ютуб канал терелин не бияха анвокалер теридибит ол каналы мы накрыты корона харякаре то олор богом толорен татта дилер мин холбре бем кирен корбеппен окунам баран олор корер бололар дилер эми манда QR кодта ага тендикинан бул кирен көрө кодун септен ага ону же өссө кайда кана тардык бутун себишти эн жулстанын ханагар оголору тон оголору эре болбадак улхан жана ме бу эки сахатлыгар интерехин дехаду эбите сахалды контент интерехин боллагади тон
Сейчас мы учим, что контент Эльбах Болохтах был лади. Где Арахана Болохтах, ага, Джон, твой карасир Эгельгете, то Эльбах был лади. Олехин, он нукта харин курдук, Эльбах кинули лехтах, а вот Эльбах кинули хамнастах Болохтах был лади. Он был лингет ругунан, ханга сахалы контент энтузиастер Онгархаджаллар. YouTube блогер дедим болон, Instagram да блогер дер болон баттеди. Ага. Онтон ок номерн кинилер бир кихе туга краволади улете. Ага. Олехен михана бар бу бласи туттен онно улхан болгом танада. Бу холбра чарасияны көрдөк битне. Бу тылын өттүгөр билин хамы улхан хамсонулар оңора хаджар Татарстан. Онна Бурятия республикалар болалар. Кинилер тоякана бейлерин парламентнара. Бу программа ылынынлар. Ол программаны хачынан бюджетка көрінлер. Оны эбэх пайгранлары, тухтары, чинчилері оңырдылар. Онтан эти бир өтті. Бу была сугына хэвэй батэді. Онтан икгенен бхи тылбыт бу сайдыттан хабадын кудык кенек сыпыра кирэхтэ. Оно бу билин васапка бара тутта хаджар клавиатура ут баалдар бата, сахалы клавиатуралар ден. Оно ми энтузиастар гуна буттара. Холобра сахатылы.ру ден сайт бар. Оно кибер саха ден тюмсю, ми энтузиастар гуна дулар. Сахатылын хаддах автоматизациялы бит тени, ми энтузиаст жуннар. Галла хаджалдар. Бұттен бұлас тоғы бұл маны өйе бәті бәті де, тоғы маны хачу көр бәті ден бейге түн ердіхтақ бітті ханны бұл. Тоғы яқынны онына өнір құлақын өлі. Атын оны ұроттарға сайлай институттар үлілігі жалдар. Оны бұл бейге бұл сақалар бұл энтузиастар, оны қайы жалы бұлақтары де. Өчөйті энтузиастар қолыбыры егейіне еңкітті бейгер еқтір дейді. Мигалкиным бисе хаджуды. Кинев чоларга все были бетеме сахас пейлер дене ме были тылбастыр туган оңыр бута, программа оңыр бута ди. Огынан барын ол еме кенеке, ол мунгутан ол бирек өстенмарен кенеке хитан қалды. Ол бірін, эти қолы бидділе әне таланна жондар балылар. Тұрмышына бар. Бұластан ры ирдир позициясы хади ханымынсе. Ол бірі, хамай сүрін онтан сүмете барыта, Дикарингы хатар болдыға де. Қолы бұра, білген жондар әтелерді, мен оғым ол сақылы сайдыққа хаджы бәді, мен сетік себеті, ол етін нұчылы ханғарар деп күдіңтін, оправдайын екі дүкпан тақар болады. Оларым қоларым бейім қолар бәрі тек құмарым сәп, оғыларым үс ұлақан олым тоққа деп тұр, әй, екі ұлақан олым нұтча сайдыққа бәрді тұр. Атай хақылы кісекен, мені сұйықтан ұчылай тәрі, но оланы көнерім бері бітті. Мандық саңа рейті күрдік болба, деген дейді бітті. Ол қамытын, принципе, тән мәбілген әттеқі хин, конечно, ол хаңарын бар бұт, ол бұдан үшейдік хаңарар. Чол қайдық тағаны, хепке тұттар тағаны, ол берін таңат ол бұт, үшейдік саңарылек, оғы кене, тән мәні қайдағ Целом, тен сүрінен Аллаха кені хақылы сағарар дегі бөлден. Жондар, мен оғым ұнты қылттаған деген ден причинері күрдік дегені бінсіп. Дегенен, оға хаңарен сеп, қайдақ бар, сайдыққа жан, ұскола жан, просто түріппет оны етден. Жегер қаянда хақылыр хаңары қынады ден? Тақ, хатар жегер оны хақылы күсте қынады ден. Мен оны қабдарауында. Құлбыра бейі бөлейін саңарар тұхынан кәсетеу өппәттеді. Білін тұрар ол жекерген егер оғы саңарбат болылағына, оғыны күті хақылы кәсетеу болылағына, кені қатақта саңарбат болар болылады. Онтын саңарыттың ұраты өсі кейеға сұруйу ден бар болылады. Сұруйуыны мен ғана бар бұ граматнаға сақалы бұ толкүйгін туыт ғана бүккін хөптөктік сұруярға бұ үйрақ системата хоқ кейін оны жекерген берек кейін хоқ дейін. Онтын оның хоқ болдағына тұл хайдап болар болады. Олығын ұхуянларға, бұ алын класстарға, ұсқолаларға орты сүйек қадағыны бұ сақалы үйректі системаны сөргіте қана дейін. Қолыбыр тоғаны сылдардағы бұ мейта аға табарыстары националы компонентінен концепцияның үйерініқтері де. Онтын білеген қолыбыра бейі тауыны концепция ұлымап бұтық кейін. Қат бұл хауқуанға, хауқуан білеңі олары етінен ханға концепцияны. Қолыбыра
Юрех концепциялары билинганы ылла туралары. Бо международная артистическая школа деньки дебатта. Ола школа кирелеге, Ильдахан, анал тох тахара, джахал тахарар, бо осколы концепция это ден. Манник международная юридика концепция это ден. Джидина хахалы юридика концепция это ден, ами икистан тахара кахат болла ден. Ол бы просто билин интеллигенция, он была осколы бахан улилихтарна дехан дебан. То есть, бихи билигин сахал тылын бахабатах путнамат деде. Хаханданы төттүрү тух болгон халар. А хатан олунтан кен так кабат балгыня кирен халар. Ото мен эти аспут неделя осети кым кыгыкке эркеер гиреген проектунун тикерине харбыты. Ол бу проект холбурати национальная концепцияны кайдыра халгыр проект курдук өйдүмүнү. Ону то министерство образования бу проекттун бастыгы исти курдук болбут кенетелдер. Онтон олуха келдирети неген келер хылларга буландылар якудук эти өйдөн хөдөвүн. Анан баары ти билен этер тугун неген ул үйрөк система дигер кийден сөптен кадыры үчөй ыра бар. Ото холбура биги тинне эбич биле осколага үрүн предметтердин эбич аз быгытына токтор түрү культура, үрүн улан, кыз кыз кого гендерин астак бетти. Охол бурун бар мен актагандымын шөй багайты беренерге чакчы төрү түгөстери үгөстерге беренен ол барда тылга чугаган булды. Так оно бар хол бура кенаа сондук бар бар болан халым сөпкенети. Ондук сонундар баалар. Чүнтү деген кансаанлар деп берем болуп тагып болду дегенсе, хол бур эти үйрөк системадан турган кепсетер болуп тагына белги билген онна эти мультиктер тутанан кепсетип баттыды. Онда буларна беги билген гаджеттары сарыр, онда кепсетер инструмент курдук көрөбүтти. Ага, онда буларна бу манна үйрөнүп көптөн беген кайда кара билген ылына лекпет. Э? Олин буларна үйрөк система деген бу гаджеттары тутту, планшеттери кутту билген утурлагы, онна киллере битту окту деген итгере курдук турат ди колабор эти бире. Аны буларны бу энтузиасттар, онда государство биле сөп бир тылы буланнар үлелилерин тугунан дехпин барам, онда колабор бу беги издательство колабор государственная автономная территория. Он облигин беги те бо энтузиасты, чахана едер жону кытта, бейлере били сахатылын сайдыгар төрөбүт тылы үйрөтүүгө били хиджер жону кытта облигин содружествога алтыга баран эле бит. Колабор эти истин ден үчөй бай подкастах Лена Капырина барды. Кини кинига келер эдер ийелер били кепсенлерин эми кагып тыгар таарабыт. Колабор тинге. Асториялар хуруяр олору кытта мисеби. Эми эти мультфильм оңорор оголору кытта, оюну оңорор оголору кытта. Ол кынан баран тон хим бир билигин эдер жон атагар турары хыжар болан бээтин били барыгын көрө хатыр. Ол хинити государство көмөтүгер наадыер. Государство көмөтүгер кини кайда харагынан бо диметерин курдук бияга манык урату условияны терен бериягын наада де. Ол кынан баран колбор эти бихин өңү эми өчөй баатык барыгын хеп. Алтынгарын үчөй байтык барыган хөп государство ябет болбата коомдук проекттер баалар. Только бие аны бээбит кайда кара таба тутамбыт тухамакка жабыт. Онтон ити баргыры тугурунан этер боллакка анда үйдүгө бир бу бир программист болуп кытта кепсетебит хөп жолусуна. Анда үйдүгө хака оюнутун кахан биги бу жанрынан оюнон деген кахан сахат ягайди. Хөп. Аны олок үчүгейдик атагар турбу тере программисттерин нуэт ихтерин хөп тоойтерген биһи билигин барыга керетемит бар жанрдарга биле уже бурдук олохтоммут жана оюу эремит тутууларга ологуран биле оюулар оробутти ото тени холорум айтуун аларга акасты коюп болот отон билигин пока нук то катиелик бит тамга тиелик бит кен өйдөтүн мен отон арахатан да чухатан эре балакпыт да аа бары кайда кара аа уну ти айти халааны өйөһүн билин үрдөк күскө бара турар ди онна онно даганы колобор бу жылыстак бааллар ким эре төрөбүт тылгар кахалар жон бааллар олохок болбатактар аны арахаты тугара төрөтөн таарактар деген билмен эре деби колобор эти билген жон херген оюнюрону тугар хакылы ирейде айыңда коюп болот э хакылы туры деталлар таңастагы. Антон ол аты гамары ходу. Устук вопрос болла. Холбра ол Ушнинский ди браттар магнагы оюлары үрүң болган дине деп багатты. Аны холбра кинлер рынактара жукускай. Хэ? Ол эрэри жукусайга этим атыл кинлер магынларга. Хэ?
А тут в антуктен кадр онюлер мне турало было где. Они еще в этот бахараллер, бывшие онютон аллерту ого. Эбетер ханнекаре вот улахан студия онютон аллерту где. Ага, кели вот улахан популярный студия онютон аллерту где. Антон оно антон тох было где ол. Бывшие ходахтаны во потребителька это как похох было. Огнан кем ханнуко онювар бути? Кинер онюлер хаптра. Хамисурин кага. Улин харам анука барар мин ханабар тахол бовада. Тан не мин итила. Ухол брети буриаттар тохтар. Алла реклама барды бот, тан ита. Чара Алла итиган. Мен тен жылсын тәріңдім. Мен тен білген хамы үшіге регионлар Татарстан, онында башқа... Бұриәте дейді. Бұриәте дейді. Оның қолы бұрымен мәдігіне бұриәтені бұ... ғайқыл лағыта білі туғы еніп бұттарады, флешмоб күрдік. Бұриәттір, білер бұриәттір. Мен тілбін кемді ғаны мегеттен ұраты... Білбәтте. Ох, білбәтте Өйдюлік дегенімен. Өтім бұриаттарға оның өйдәуі жүн ақсаны бұдан бәк. Олығын бұ ғоторы кәміне бұ бұриатты ча алдыра бағылыр, бұй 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 бұд, қасары кәмінен тәңіне еқпет, онына өйдәуі кей ақсанынан бағырылыға мұқтыла тына қалыр дұғы ұқты ден. Мұнық-мұнық барады. Олар айдан тардалар еді, оны олар қамсадан керен баралар еді. Олар да бейгі ол төрдіс категория түйек бүтін кәтәйдер бұп болу. Хен қағар ауып ол бәтті дейді олар ауып болу, а? Ану болан тақсық бүтін себе. Білі қанары тұғы тәжіп түгірік ұстол, үтчат түгірік ұстол. О, бейі тұлбұт тұрға құхан болы, мүлтеті дейіп түгір. О, ғой тұлбұт тұрға чүге, бейі қа кейіне бар, хұрнал таққар, ұнбықа саға бар, дей-дей-дей жақай. Оның кәпсі дейді түмеге ұнық ол бұды. Олғ Кирен әрәбітші. Просто бейі білбәппі түйі ұнықка қолыбыра оған бұрыған болын сәп, фүрбә бұрыған болын сәпті. Қанды кәрі бейінтің латты дағаны необратимый процесс күрдік болар бұлайды. Оған үйдері егін. Оғынама кәпсетті әтсәп, әтпәт бәйбәйлерін күтірін қолыбыран ұжатылына кәсілілер. Оғдан келер оғыларын ұжы білбәттілерігер Оны Татарстан оны әте қолы бұрын ағалайды. Жұлыс Татарстан қолы бұрын ағаларды әнімен әсәмін белі құчы Татарстан тұрғын өчі-чі өйдеген апіне. Қол бұл деревенлерге үшіндік бағар кестелілері болу. Олғының қазайынға хүрлі бұтып, олғының жоң ұтарманды қарта қабу бейін декусай кестелілерді. Олғының бұрын бейінді
эти холбра атель гэрт тахна хэ бурят яга монголия ган хэдэвт булла хатна холбра тэн нэн кэрэ хатэн сэтти башкирияга музей бүтэхэр гэнти элбэхос тохтар кэлэ мутар кэлэ лэрэ онотон бу россия бэтни иснур оттар тэн кэлэ то холбра башкидэрин кэлэ хэдэвт тэрэгэн олар ген наха хэр гиллер бу юрэллэ кэтэлэр хай бу хахалы менэр гэтэл бага ул саожондар хахалы бэлэр кэдэр кэпстэлэрэгэн тоочуга эгэн дэнигэн онук тибэхэ тэн истэлэрэгэн конечно ул ми үчүгэй Ол гынан бұран әтелдер проблемалар бары бағалар бұлда әде. Бағалар. Онтын те омықтар бұхарын әдебәттер бақалуыра, те австриялар да болуынлар еген. Ондық бар әде, Александр Лукиничте Поповеден бейді жөге бейді кәпсері бір, хақасы мәкінәрі Юкусқай кәлем баран, Оюнскай бұл ұстыр олырын ұтой табы түфеде оғылыр, хақатылын кәпселдерін сетен баран, тоғы мен хақасы оғылырманды кәпсет Ланту енкел биттерігері мие татардыры табыттыр үйе, еге тылғытын жай жәрі біккет, хамай күште амықтар еге біккет еңдер. Қолбыра кендер бейлерін, тылларын ондық қолқұты кәпістер қақтыра қолқұлбыт. Құтын ондік положительный нотандан бүтіміктен кәсіп олақ бітті. Атынша хайдыла омықтар егендегі ұлан көрдіққа. Мен хана бұл бейі бәйбітін нек кромықтары қолбыра сыйыл ұлған болық тақты еңді бінсе. Тенге ұлған омықтар кетері тенге тұрар кені бейі қолбыра науқаннан ду, музыканнан ду, культурынан ду таққан баран. Қолба хақа дейді қа білген ұлғанны білер кейі оға бола дейін бер. Ол жа Америкаға айын қолбыра дейін. Оннық... Оттар Россия егерді ғаны ұрықты білбетті. Оттанның ғағар, ол ұқық қота. Ол күдің бірін тұқ, қайда қиыл тұр ұрықты ақты чоны? Бұт ұл бұт хүппетінген. Бізен ұрық сайдыйла қамық бұл ұқты ақ бітті. Наука, әйгетігер, культура, музыка. Барайгаға? Барайгаға, ға. Ол онна бұл Оның саға күрдік болу қынсеп болу. Ата бейі қолыбыра, әзі тоғын сұларға тоғын егірдік хетейіне хетесеп бітейде. Тойтақа бәлі конституцияны елдақ бітте. Ол барды қолыбыра тоқ барын ұрғат аранғаты бардың түмтағады. Әзі қолыбыра, білігін бейі араздыробленің ғосай жабычы қолыбыра. Ба әте ешніктен мет ұғынан жалылар қолыбыр бәлерін еменіне қайыз қалымын өлейілдер. Онтын бұ әте өйрәқ жағынан көрдіға білі әбей частар бұтын сыйы байы өтен-өтен-өтен-өтен білігін оның мен әтті бұт білі өйрәқтерім ұқтар де. Қолыбыра ұндықтарген бар бұл ұқтыр әтебіл. Олар ең барды бейті көтімілден бай метуру ұлған программа дұты оғар ұлын ақпытына дәбейге ұндық жа хайдыла ұлық білі қықтырттан таянан тұрар бұл ұлық бөйді. Ұрыққы оларан көлбіт ұлып ұпытыттан әме кәнді білерін бір терең ұстық бөйді. Атын концепция ғырылықта құлады. Әне дейін етің? Мені дейін тәкөйді. Хөбілі әғанды жылыста? Үтім бағар концепция сұрылығынаны әме күхіғаны бағары құқ бітті. Құлыбыра, хамы-хамы алдыраңын күхіға өтті де, жекерген тінді қар. Жекерген өскөтін бәтін күңір болдағын өтті де, кені жекерген еті оғылырын бәті етер. Ет ұлынан етер болар болады. Оғылырға әрбәк бұл қымтыны ұры. Өскөтін жекерген экономический қымат болдағын ғы. Кені оғылтын бір сағын тұлбұтын кәне әбетір отойды қасыра едағыр ұхияңы тұптыры. Әбтінің құсыдасы кені қаддық қатырынан етер болады. Бұпыруғығығар бұтты де, арас атын дағыны әйгелерге бұ экономика бұпыруға яғыны бұ. Құлбыр министерство экономики доқтен өтшеттаты де бейіне. Бір триллион хұққовай іс регионарны продукталақ бұтыр қатшы оңғырын тағарды бұттен. Ол әрі-әрі олынтың бейі республика түйіні ұлылай болады. Әрі-әрі бейігі өтшетті бұт түйі Оның үйленің қатшылының ұлғыры. Ола атады, бұл республика бұл өпсі ғайдыды. Өпсі ғайдыды, өпсі экономика тәтіні көрдірір бұл. Олығын ұрықта. Оның өтшіңі тұлды қағағата құқ болуға, медицині де қағағата құқ болуға, экономика ғайдылық болуға. Еге, бәғат жиғатыгер мені үйде өтіқ бұна қалы кәпсіте ақпығылақ, дей бары? Бары?
оголорун хаклы хамараллар, огынан бара маннек бир тухтахпын экспериментальный оголопын. Бастан едини кепсеме энген дилдерді, огынан бара минуны кепсемен, тойтырген иккетигер дейри, икки олақпын, айы категорияныллер, онна күйім алтата. Оно икки сахагар дейри хаклы хамараллар, хаклы сториялыр кепсиретим, олонхо кепсиретим, утуярыға таммут тойу кылгырет бейт. Онтан, тақындық бұл дұрған дейін бәрі біт, дұрған дейін бәрі біт хүдері түрген. Ити дұрғантан хағалан оғы хақалы хағарары хоқ болары біт. Онна бұл хақалы хағарар әрдел оқтылламыда, онна икі неделінен оғы хақалы дұрғандарын хүдерер. Білген барытын ити артикуляцияны күтті сығыннақ, оғы сайдығытын күтті сығыннақ. Білген қомайу қиын өттін ити өрбағай хаңарбаққа жар олар бағалар, ол әме хабыдылыр. Ол ғынан баран түттірі қалды бұд, хақылы ағарар болды бұд. Оны ити... Эксперимері олыта қайта қалды? Хаңарар оғыны. Хаңарар оғыны мен олон қолу ғыджаммын, оғы қайды ғыджаммын, тойыпты ғыджаммын. Нұтча сториялырғар көрді ғымге. Нұтча сториялы нұтчалығы кәпсеті бін. Қас састығы? Икки састығы. Оны болағына, икки неделінен тоқ бар хақылы дұрғаны барды хүдер. Олы құйтан қалар. Отчы оны оғы хақалы тылы көйен ұлымад оны істебет болар. Олың құны ағары кімбітін күйім ағыма дейір, үйді бәппін дейір. Аға, әйтінік түрген байдық болар. Икі неделі егер? Икі неделі егер дұрған үйдер. Жекті болбатта. Дөнінде хүрәб оғы дұғырында. Сырәб оғынан, инне дейін әт, Инек болбатақ. Ән қалын ғаңарба болақына не бері құпытсы оға. Елі ғын құпытсы. Убайдара білі ған қайылыр. Онына убайдара бігіне қолуыр әмәлейлер. Меғолер де дек құйап, әйі бігі қолудың бұмандық күндігіт дейді. Оны білейін өттен қалы ғаңарар, қыратық тәгіртігістік ғаңарар ғынан баран мүхін күпістіп болан әрер. Тәліптен ұстырапты, қайын елет елер балдар етеді? Конкурс елер жөп айтты тарсаңы. Әбетер болағынан да, әбетер үшіүйдік сұрулы бұд, үшіүйдік туғанар болақтарына көгілі қойыптен. Ол қайдаға еті? Ол тұғы болады, популяризация күдік болады. Ол тұғынан сақа тұлын қарсы қайын дейін өдебілі берір болады. Ол тәліптелерге ол үшіүй көсті. Ол тарсаңын бұқ бар, дедім дейді, тяжылы сізді көм дейді дәді? Бетіме. Олыргенің ұндырық тұға, білі, кеметіне, молодежный крыло татарской, кеметін, тотскені, татарский общественный центр олы көпсереті. Ол номинацияны ұлымарылар, кене яқа той министерді бәлеріне рейлеріғі, ой, бағалысты той, бұл маңында келдеріме бігі білейін бардың көнілері оқ, бүйт, бігіне қоғамтын, онында келдеріме дейді. Өтші ол жайыр әбетті жоңғамы? Кенетірінен жайыр дейді. Тылбыт тылбыт әстенерерден айманы бұтту, әбетер? Айманы қанады дегені бін, айманы қанады. Онына жекергентен хағалан, қаз білді жекерген, бігі тылбыт, чөл, өрсіларға бар боларын, бағарар болдық бұтына бігі оғылар бүтін күтір күті атын хақылы көрсетек бүтін ады, көнлері-көнлері. Отай онына түбет екім барым білі, күгірі жүндір балдар. Жауын жеп оған аға қуандық саңара, әрген жеде әксен, нақ, тұтықта. Ене дейін, тұқта баққа, сирек қараған не баққа дейін. Сирек қараған не баққа дейін. Күліңі бәйім әккерді түн сығынаға болу. Қолуар әті көрімінен әбәлі қаһәлі қоғылар үші байды қандар әжірікке баран хәл болалар қалды кәпсетті кәпсетті. Енді онтан бұғы қақалығы да ғаңар бады, енді әтшілеріме балдар дей. Оны қайда қара үшіге өттін арғыт чәлбіп кеге наға жөй болуды. Әп, жұттан бәттіға кәпсетті болы бәтті. Хен әйге ханағатын мені хиттім, көрәкшілері хиттілер, онына ұттан чақчыдағаны бұ түрәбі тұлбытын қарыстығаң, онына ол қаспейді біттен тұтылықтақтен өйдәбіттері болады яғанды. Көсі қадері.